Autoridade Administrativa Ataúru propoin orsamentu adisionál rihun 300 resin atu selu funsionáriu sira. Hafoin aprezenta planu orsamentu tinan 2026 ba Komité Revizaun Orsamentu, Prezidente Autoridade Administrativu Ataúru esplika, Autoridade Administrativu Ataúru husu orsamentu adisionál rihun 300 resin atu selu ba funsionáriu sira, tanba tuir Prezidente Autoridade ne'e, tetu orsamentu inisiál ne'ebé mak iha la sufisiente atu kobre ba saláriu vensimentu, tanba totál funsionáriu iha Ataúru besik 200. Nune'e mós totál orsamentu adisionál ne'ebé mak propoin hamutuk tokon tolu atu aloka ba kategoria saláriu vensimentu, bens no servisu, kapitál menór no kapitál dezenvolvimentu no transferénsia públika. Kategoria saláriu vensimentu ita iha 470 mil e tal. Ami husu saláriu vensimentu adisionál ba iha 370 mil e tal. Para hodi responde ba nesesidade sira, tanba ita hatene katak Ataúru foin eziste em termos rekursu umanu. Inisia hahú mai ho administrasaun munisipál ita iha agrupamentu ba diresaun servisu sira lubuk ida, maibé ho autoridade administrativa ita alarga tan estensaun ba servisu sira. Hanesan uluk edukasaun, saúde, agora daudaun ne'e ha'u fahe ona uluk agrupamentu de servisu seluk tan. I mós nesesidade servisu ne'ebé maka boot tebes iha ne'ebé delega ba autoridade, entaun ne'e fó impaktu mós ba ita-nia ezekusaun tanba menus rekursu umanu, entaun husu tan adisionál. Bens servisu iha 470 mil, no ita husu aumenta 400 adisionál ba 400 e tal. Responde ba atividade eventuál sira ne'ebé mak importante, tanba Ataúru ita presiza kria atividade barak, liga ba eventu sira, ho mós deslokasaun sira ne'ebé maka ita husu tan orsamentu ida-ne'e. Orsamentu ne'ebé transferénsia públika ita husu aumenta tan, alokadu ba iha 600 mil e tal, no ita husu tan 81 mil para hodi responde ba nesesidade ne'ebé mak liuliu iha suku, ne'ebé ita presiza fó apoiu ba sira, liuliu fornesimentu dadus sira. Iha kapitál menór mak ita husu adisionál ba 450 mil. Maibé ida-ne'e mós ha'u hanoin ita bele tetu fali, mas adisionál ida-ne'e responde ba preokupasaun sira iha Ataúru, ita tenke hakat tasi, presiza iha ró funeráriu para hodi atende ita-nia komunidade sira ne'ebé mak dala ruma mate iha Dili, ita tenke fó asisténsia, mós asisténsia sira seluk. Ligasaun ho kapitál dezenvolvimentu, ita husu orsamentu ba 1.9, ba 15 projetu ne'ebé ita propoin ba tinan oin. Ezekusaun orsamentu ba Autoridade Administrativu Ataúru ba tinan ne'e foin atinje pursentu 61. Aleinde ne'e, prioridade Autoridade Administrativu Ataúru nian ba tinan oin sei konsentra iha setór turizmu no agríkola. Adelto Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.